Tere päevast, lugupeetud tennisesõbrad! Portaal Tennis.net on külas Allar Revandil. Tervist! Inimene, kes ei vaja tõenäoliselt tutvustamist ja enamus inimesi seostab sind loomulikult tali spordialaga ja Kalgari olümpia pronksiga, aga paljudel on ka teadmata tõenäoliselt, et sul on suhteliselt tihe side ikkagi ka tennisega. Ja praegu ka praeguses vanuses, juba kui tippsport on kaugel aastate taha jäänud, tegeled aktiivselt ju spordiga ja mängid ka tennist, ma tean, regulaarselt, rääkimata metsajooksust, vist mängid ka veel jäähokit. Oh jumal, mida ei tee, no? Mida iganes, jah, et aga mis koht sul elus nii-öelda tennisel on? No, tennis on, ma tegin ju individuaalala, no okei, tennis on ka individuaalala, aga tennises on... Aga mul oli niimoodi, et kui ma läksin metsa ja siis ma jäin sinna 8 tunniks ja suhelda kellegiga ja ingeldasin seal. Aga tennis on minu jaoks olnud siuke suhtlemine. Et sa saad nagu suhelda, sõpradega väljas olla, seal on ju need pausid vahepeal, eks ole. Ja poolte vahetused. Keemid ja vahetused ja siis saab rääkida maast ja ilmast. Et see on olnud ja noh, temas on ikkagi see võitluslikkus ja individualism ja... Ja ego, mis seal salata on ju, et seal peab jubedam ego olema, mida mina muidugi ei ole, on ju, et ma nüüd teades olles mänginud natuke aega, siis ma olen nagu suht väike ego, et juma siis poleks väga saanud, väga head tennisistimust ei saanud, ma alati mõtlen ka niimoodi. Aga esimene nagu, noh, kuidas mõtlen, mul isal oli siuke puuraamiga Vostok oli kodus ja siis Vilde 108, 9-kordse maja, nagu seal oli üks korruse vahepeal. Oli siis üks korruse vahe oli šaht, kus nagu prügi alla visati ja teine oli siis ilma šahtita. Ja siis ma käisin seal nagu toksimas palliga. Ja mul siia maani meeles, et üks asi, mis nagu meeldis, oli see, et kuidas see nagu see plõnn käis, kuidas pall läks vastu seda spanni, see põmm, põmm. Jah, praegustel ju kaasajal tänam niisugust plõnni ei tea, aga omal ajal oli küll, et eriti kui põnid uue keelestu aasta 10 tagasi, siis ta oli niisugune plõnn oli kuulda. Mõnda see häiris, mõnele meeldis jälle. Meil omal ajal. Jah, omal ajal. Aga praegu ka ütleme, et tegelikult see löögi kõla on tegelikult oluline. Kui kõla üldse ei ole, siis on ka tundub, et midagi on nagu valest. Et just see nagu kõitis väga ja noh, muidugi jah, see mäng isenesest on ju väga harv. Jah, see sotsiaalne pool, eks siin, mida sest nagu rõõksid. Ma ütlen, et minu jaoks on see sotsiaalne pool kuigi, jah, et kellel on natuke enegi seda spordisoolikat sees, et noh, seal ei... Ei anta oleks midagi. Viskad tikku tunni ja läks, noh, et hakkad võitlema, ega seal midagi teha ei ole, jah. Ega tennises on ka sageli just see, et platsi peal on selline emotsionaalne õhustika, mis on hea, et reeglina nii, et peale mängu jälle kõik jahtub ära, et see on nagu hea, võibolla veel arutelu käigus natuke jätkub, aga kõige tähtsam ongi see, et sõbralikud suhted ikkagi inimeste vahel säiliksid. Jah, just. Muideks sinu kamraad kahevõistuse päevilt ja võistkonna kaaslane Ago Markvart ju tegelikult mängib ka praegu päris tihedalt tennist, on ka tenniseklubi liige koos oma abikaasaga, et kas olete ka sattunud mõlemad ka nüüd samal ajal väljakule ja võibolla olete mänginud koos? Me oleme mänginud ja Aksiga oleme paari mänginud ka, et meil on Aksiga suhteliselt sarnased huvid olnud asjade üle. Ja sarnased aru saamad asjadest. Üks asi, mis on jumal tänatud, on erinev olnud, et meil on erinevad tüüpi tüdrukud on meile meeldinud. No midagi peab erinevalt olla, ei saa päris... Muidu oleks nagu päris jama. Siis oleks, keegi hakkab juba kahtlema millest. Aga on veel mõni peale Aksi ja ütleme sinu, et noh, ma tõesti ei ole nagu ise, tean küll enam vähem endiseid sportlasi ja kes tennist mängivad, aga nagu ei ole tali alad just esindajad, pole silma hakanud, et on võibolla veel mõni niisugune persoon, mida meie spordiavalikus teab, aga võibolla see on jäänud varju, et tennist mängivad. No kõik ju teavad Indrek Seid. Ah, no jah, no te vaad ujuja, aga ma just mõtlen just tali alad, mida huvitab, et see kontrast on isu, ta on ikka ujuja, jah. Ja tal teatavasti mitte ainult, ta vist kostüümidraama ka, ta vist oli... Ja ta oli kostüümidraama mees ka, aga ei no, Eestis ma ei tea, jah, need suusatajad rohkem, eks nad mängivad ka ju vaheaegadel treening pausid ajal, aga vaata, suusatamisega on see lugu, et kui sa oled, noh, treeningsükkel sul lõpeb, sul on üks lõpus siis üks puhka päeva. Et noh, sa nagu tahad kõike muud teha, kui tennist mängida, et see
see nagu füüsiline koormus on nii suur, et sa lihtsalt tahaks lihtsalt hambad laiali lugeda raamatut näiteks või lihtsalt olla oma ette. Et see, noh, see vaja ära taastuda ikkagi füüsilist. Et selles mõttes jah, et neid talvealasid, noh, hokimängijaid on küll jah, et kes on mänginud, peetakse nagu väga heaks. Aga Eestis, noh, kui sa nii paugust niimoodi küsid, ega mul ei tulegi nagu kedagi ette. Ega vist ei ole, jah. Ja. Vähem, kes aktiivselt ütleme. Jah, no. Aga Kaspar Kokk, muideks, mängib tennist. Ja ta on vist käinud ka lapsepõl, nüüd mul tuli meelde. Murdma suusataja, kes mängib päris seal tasemel, muideks. Kes lausa võib esiliigas mängida kaasa. Aga tennise mängimisel, noh, ma tean, et sa olen ise su kõrvalväljakul mänginud, oleme tegelikult ka ise mõlemad samal ajal platsil olnud, teed trenni, aga võistlemist, just see sama moment, mis sa ka intervjuu alguses teid välja, et võistelda sul vist väga tennises, ütleme, kui just päris kutse ei tule, et ega sa vist väga palju ei võistle. Ei, ma ei, jah, ma ei taha, jah, ma ei taha nagu suusavõistlustel numbrit selga panna ja ma ei taha tegelikult võistelda ja ma võistlused ära võistelnud, et kuidagi nagu see närvi ka ei kesta, et noh, sinuga see saagimise teema, et sa tead, hakkad mulle sinna slaissi laskma, siis ma nagu, siis mul läheb küll keri selle kõik. Jah, ega see lihtne ei ole. Aga noh, kõige tähtsam see, et sa tennise väljakul oled nii-öelda pidev külaline ja et see ala meeldib ja tegelikult, et see sidusus tennisega on ju tihe. Aga muideks ma tahan veel sulle komplimendi teha, et sa mängid tennist ja sinu löögitehnika ja kõik see pool on väga korralik, nii et ütleme, kui keegi kõrvalt vaatab, siis võib tunduda, et ega sa nüüd päris niigi juhuslikult reketeid pole kätte saanud. Kogemata, noh, minust parema tennisetehnikaga harrasta on ainult Sven Mansberg, seda ma tean. Jah, Sven Mansberg, ma olen nõusuga, et ta on nagu praegs nagu ideaalse. Aga on keegi treener või sa oled nii rohkem nii-öelda oma selle nii-öelda mälu järgi, et vaadanud tennist ja järginud või oled ikka spetsiaalse treeneri tundi võtta? Ei, mina ole, ma ei saa jah treeneriga, ma võin ainult lihtsalt, et ta hoiab mul tempot, et siis mul on nagu hea, siis ma sigistan rohkem, aga ei, noh, tehnika kõige parema õppimine on ikkagi ju matkimine. Noh, lapsed ju õpivad käima, sööma, käituma ju matkimise järgi, eks ole, et noh, mulle mõjub see kõige paremini ka samamoodi, et vaatad, kui on Raigo Saluste kõrval platsil ja räägib ja ühe kõrvaga kuulad ja ühe silmaga ka vaatad ja siis isenesest 10 minutiga hakkad täpselt ilusti samamoodi, et naks nii treketi taha just. Aga seda on ja seda on sinu mängus näha, et olen Raigoga kõrvuti mänginud. See võiksid olla hea paradeeria, siis tõenäoliselt samamoodi. Aga jälgid sa nagu, ütleme, maailma tennist või ühtlasi ka Eesti tennise tippude esitusi regulaarselt või kui võimalus on, ütleme, kui mingi võibolla töö võibolla just samal hetkel segab, et me ei saa jälgida otse ülekanet, aga üldse jälgid ikkagi pidevalt meie tennisistide ja võibolla mõne maailma tippu esitusi, kes on sinu lemmikud? Ei, no, mis lemmik on kõigil üks maailmas juhaks ole, et see on Federer. Federer, jah. Et see on kuidagi läinud niimoodi. Et kui ta Wimbledonis kaotas Maskalide, siis oli väga kahju. Et noh, ei muidugi ju, noh, eks me ju kõik selge see, et vaata, spordialana tennis on ju Eestis läinud ülesmäge juba pikemat aega ja selle kõige aluseks on ikkagi, et sul on olemas omad tipptegijad. Et ja noh, seda meil on olnud viimasel ajal siin, on meil hästi olnud nii Jürgen Kaia kui siis Anett, plus siis nagu tagapool ka, et noh, me ei saa neid nimetada veel nagu tippsportlasteks, aga noh, nad ikkagi üritavad sinna poole. Et noh, selline nagu kandepind on olemas ja seal on keda nagu jälgida ka veel. Jah, et selles mõttes ikka jah. Ja tööalaselt, noh, kuna ma siin asartmängu firmas töötan, et siis ma... Ma just tahtsin küsida, et sa oled ju aktiivne tegijad nii-öelda äris ja praegu me viibimegi tegelikult sellise firma nagu PAF kontori või õigmine nõupidamiste ruumis. Et võibolla ka paari sõnaga, et millega siis PAF tegeleb? Millega PAF tegeleb? Noh, PAF tegeleb asartmängude korraldamisega ja me oleme Eestis pikki aastaid. Alguses olime spordiennustuse nime all kuni aastani 2011 ja siis kelle omanik ja looja on tegelikult olnud Eesti Olümpiakomitee lausa. Mäletate, sellised olid sprintid, mida sai nagu rebida otsast ära ja siis said Volga võibolla ei saanud. Ja siis 2011 oleme siis PAF nime all, mis on Ahvenamaa emafirma, aga me toimetame Eestis
ja jätame hästi palju heategevuslikku raha, jätame samuti Eestisse ja PAF on üleüldse unikaalne firma selles mõttes, et ta ongi 100% kogu tema tulust läheb heategevusse, mis on nagu unikaalne, sest eristub teistest. No teisi sellised ei ole lihtsalt. Et me kogu meie teenitud summa, mis me saame, läheb siis hea tegevusse või siis inimestele tagasi otse. Ma nii palju küsin veel üle, et kuidas see nagu spordialade jaotus käib, et kus on kõige aktiivsem tegevus, no tõenäoliselt jalgpallist, eks on ju, või ennustamine, no jah, et mitmendal kohal seal tennis siis paikub. Ja no ongi, no jalgpall on traditsiooniliselt, noh, see on üle maailma välja kujunenud selline spordiala, millest kõik aru saavad, et seal on üks pall ja palju mehi, kes ajavad seda palli taga ja siis, kes paremini ajab, siis no see on lihtne. Tennis on juba natukene keerulisem, aga no tennis on ka väga meie valdkonnas väga, väga head ja väga heade võimalustega ala just spordiennustuse jaoks. See on hästi palju nüantse, kes tõuseb ennem, kes tõuseb hiljem, kas lööb reketi puruks või lööb reketit puruks, kes kaotab punkti, kes ei kaota punkti, noh, ja mis seal salata, noh, hästi palju võibolla olen kuulnud ka igasugustest vusserdamistest, mis on ka samuti seotud tennisega, noh, kas või kokkuleppemäng ja või igast. On ka eestlased vist seal vahele end Ameerikas. Ja, et palju on, noh, ühesõnaga, sul on palju võimalusi, aga siis on ka igasuguseid võimalusi susserdada seal, muidugi. Okei, aga ja PAF on teatavasti väga tihe koostööpartner Eesti Tenniseliiduga ja läheneb ju kahe nädala pärast tegelikult järjekordnese sügis tsükkel, kus on PAF Open. 29. oktoober algab siis esimene PAF Open IT Futures turniir Tartus, järgneb siis Pärnu turniir. Ja tegelikult see vist, kui ma nüüd eksi aastast, kas 2014 või vähemalt on need turniirid olnud, vahepeal oli küll ka 3 turniiri, oli ka Tallinnas, nüüd on 2 turniiri, et on plaanid, ütleme, ikkagi jätkata selles mõttes just nagu turniiride nii-öelda korralduse juures või abiks olla ka tulevikus, et seal küll vist nüüd maailma tennise natuke toimub need muutusid ja need auhinna fondid muutuvad, aga põhimõtteliselt ka perspektiivis jätkata seda koostööd. No jah, me oleme olnud nagu olümpiakomitee looja ja meil on DNA-s on sees juba, et sporti me peame olema spordis. No tole, loodetavasti see nagu aitab ka meie siis nagu ärile kaasa, et inimesed siis võtavad seda arvesse, kui nad vaatavad, kelle juures teha, aga jah, olümpiakomitee on olnud ka meie pikaaegne koostööpartner ja siis ja kas 2000 vist oligi 14 on siis ka Eesti Tenniseliit, nii et mul on ainult hea meel. Jaa, ei, ma olen, ütleme, mõlemad oleme tegelikult ka tennisliidu juhatuses, aga et võib öelda, et tegelikult koostöö, ma arvan, et on seotud osapooled äkki. Jaa, seotud osapooled, jah, et koostöö on tegelikult on positiivne ja ma loodan, et ütleme, kui see koostöö jätkub, et siis see selles mõttes süveneb, et noh, saadakse vastastikku olla rohkem kasulikud. Just. Lisaks nüüd sellel, et sa ise mängid tennist, on teada, et ega sul on seal ainus veres, kes tennise reketit käes hoidnud, et sa oled enda nahal nagu tunnud seda protsessi, kuidas siis laps võtab ühe korra selle veel pisikese reketi ja võibolla veel selle hästi pehme palli alustab treeningutega ja temast kujuneb tennisemängija ja antud juhul, kui me räägime näiteks Armand Levandist, siis momentil on taga treener, et mis on need nagu üldse need põhilised teemad või kui sa nüüd tagant järgi analüüsides võid öelda, et kui lapse vanemana, et millega siis nüüd, et lapse vanem hakkab võibolla siis natuke struktureerida ajaliselt, siis kokku puutub sellise mängija kujunemisel. No see on niivõrd lai teema ja niivõrd pikk teema ja siin on nii palju eri arvamusi ja erinevaid lähenemisi ja erinevaid siis nagu lugusid, ütleme, iga üks võib oma loo rääkida, kuidas temal oli. Võibolla paar mis olulisemat asja, jah, et noh, minu jaoks on kõpelt nagu okei, nüüd läheb nagu keeruliseks, on ju, et ma katsun nagu midagi välja tuua siit, et õudselt tähtis on see kolmnurk, treener, siis õpilane või sportlane ja lapsevanemad, et noh, kõik rõhutavad seda kolmnurka
ja siis siit lähevadki siit see sellega on nagu kõik nõus. Et äkki on see kolmnurk ühel hetkel. Ei, no see on tähtis on ju. See kolmnurk on ju. Aga nüüd mis moodi või mis nagu balansis see peab olema? Et kes siis nagu see aktiivsem pool on, kes siis nagu noh, sest spordis läheb alati raskeks. Mingil hetkel sa pead, noh, keegi peab sind nagu hoidma ka, et noh, selle, sa ei saa olla niimoodi, et sul on üliagressiivne treener ja üliagressiivne vanem, et siis selle lapsel ei ole varsti kuskile minna. Ja, et siis ta jookseb sõprade juurde, tal ei ole nagu kellegile kaevata või et mina tooks nagu selle kõigepealt, noh, rääkimata kõikidest nendest nüantsidest, aga see, et see kolmnurk toimiks, et selle lapsel või selle sportlasel, kus on väga aktiivne ja hea treener, kes nagu kui ütleme, noh, ütleme, et lapsevanem ütleb, me tahame proovida tippsporti, on ju. Selleks on omad kriteerium, mida sa pead tegema, kõik ta. Ja kui treener nagu saab, hakkab seda tegema, siis lasta sellel treeneril teha. Ja lapsevanem peab olema toetav sellel juhul. Et see on nagu see kolmnurk, et sellel lapsel on võimalik nagu tulla kodus ja rääkida nagu oma lapsevanemaga kui sõbraga, kui partneriga, just. Sest et sellel juhul, usaldus, kui sa tahad tippu teha, ei ole, mina ei ole veel näinud, et oleks tippu saadud mingisuguse, mingi pehme versiooniga, et noh, natuke teeme siin ja siis no, vaatame, kuidas läheb ja ära liialda. Või siis jälle teisi pidi jälle liiga sellise, nagu sa enne teid näite, kus sõidetakse nagu teerulik üle. Võib-olla teatud ühiskondades või rahvustel on ka omane, ütleme, idapool on natuke sellisem. Ei, sa lähed nüüd jälle detailidesse. Ja. Aga ma räägin sulle üldmõttes, mõtlen, ei ole olemas sellist varianti, kus isenesest ilma pingutamata, ilma stressamata, ilma tööd tegemata jõutakse tippu. Ja. Sellist asja pole olemas. Olemas nõus. Ja seda ma just rõhutan, et kui see treener nüüd hakkab ja ta ütleb, et ja see tähendab teatud tunde, see tähendab teatud ville, see tähendab loobumist millestki, ja. Eks ole, ja kui sa nüüd kui sa nüüd seda nagu ei tee ja mõtled, et ma käin nüüd pidudel, sa võidki öelda, et sa jõuagi siis. Siis sust tuleb tore arrastaja, aga mis ei ole ka paha, on ju. Noh, selles mõttes on ju. Aga minust hästi tähtis on see öelda, et mida ma teha tahan. Sporti, tipsporti, harrastussporti. Mis see minul siis, mina kui lapsevanem ja mina kui see, mida me siis nagu tahame. Ja lõppkokkuvõttes on ikkagi see kolmnurk, on see, et kui tõesti hakkad tegema tipsporti, siis on üks. Kui sa hakkad tegema, noh, lisama lihtsalt vaatame, mis tuleb, on ju, siis on nagu teine lähenemine, aga just see, et see kolmnurk toimiks, see on selline, noh, ma tahan, et kõik oleks hästi, on ju, aga noh, põhimõtteliselt, noh, minu nagu arusaamad on sellised. Väga hea kommentaar. No. Nüüd natuke veel tennise välist teemat, et siin jooksis aasta läbi selline idee, et Eesti ja Soome ju 100. Aastapäeva pühendatult tehaks Soome rahvale monument Rotermanni kvartalist. Muidugi Rotermanni kvartal on muutub kogu aeg ühagi enamaks ja selliseks no tõesti väga stiilne koht arhitektuuriliselt, et nüüd siin oli selline plaan, et mis seisus see on ja ideekonkurs on läbi, valisime välja võitja, kelleks oli Tauno Kangro töö head sõbrad. See oli siis selline sisu, et kaks presidenti istusid basseinis ja püksid olid üles kääritud, siuke sõbralik, tõesti väga hea töö. Võidutöö oli teine töö ja kolmas ja auhinnad on välja jagatud. Praegult teostuseni me ei ole veel jõudnud, aga ma olen kindel, et me jõuame. No kui nii kaugele jõutud on, et siis ikkagi no absoluutselt, jah. Siis peaks ikkagi ma usan, et see tuleb resultaat. Aga on sul ka niimoodi, ütleme, see on nagu juhus praegu, aga ütleme nagu Soome omalele tipsportis, kas just soomlastega oli sul nagu kõige parem võib-olla kontakt või ma mõtlen teise riigi sportlaste. Ei no ikkagi, ega soomlane on ju soomlane, see on ja. Meie põhja eestlane. Ja, ja. See okay. Temaga on ju lihtne. Nõus. Aga selles kontekstis just see natuke puudutab ka nagu tennist, et ütleme, et on nagu räägitud, et eestlane on selline noh, nagu kinnine inimene ja see sageli ka nagu väljendub, ütleme, sageli just individuaalspordi aladel, et ollaksegi niimoodi, et noh, kui ei näidata võib-olla alati need emotsioone välja, et kas see tõesti niimoodi ka on, et sina oled ju reisinud ja võistelnud nii palju üle maailma, et või tegelikult on selline müüt? Ei, muidugi on. Muidugi on. Ja sina ei ole? Mina olen ka. Aga tegelikult oled, jah. Ja. Tegelikult ma võin siin lõhverdada sinuga, ja. Me võime ju, aga
ja nalja visata, aga noh, tegelikult eestlane on kinnisem, on ju. Lähed juba eile suhtsin ühe lätlasega, no see on hoopis teistsugune inimene. Lähed leetusel on hoopis teistsugune. No, nad on emotsionaalsemad, nii, aga me ei tohi häbeneda seda. Ja, me ja ma arvan kinnised, ka, et ma mõtlen ka, et mina näiteks treenerina ütlen seda, et kui me oleme sellised, näiteks kas või platsi peal on ju, siis me olemegi sellised, aga kasutame ära omad tugevused. Me ei saa minna sellised, come on, hakata igakordi selle löögi peale karjuma. See ei ole meie, no. sa pead jääma ise endaks. Saad aru, ole see, kes sa oled. Mitte kedagi matkida. Sa ei ole vaja matkida kedagi. Okei, sul võivad iidolid olla ja nende poole pürgida, aga sa pead olema sina ise. Ja ta ainult sellel juhul, kui sa oled sina ise, suudad sa kuskile minna. Sest vastasel juhul sa mängid kedagi. Kogu mingisugune tsirkus käib samal ajal, et noh, ma tegelikult ei ole, aga nüüd ma üritan olla. Et noh, ole emotsionaalselt kinnisem, mängi, aga kasuta ära siis nagu sellist sisemist ambatristis, võitlusvaimud, kõik see, et sa ei pea olema aga moon karjuma iga kord. Nii et tennisistid ka tulevased, pange, siin on päris palju väärt mõtteid täna olnud, et pange need kõrva taha ja ma usun, et kui te siin ikkagi realiseerite ka midagi, see osa sellest, mida on täna Allar rääkinud, siis võib ka häid tulemusi tulla. Aga lõpetuseks, Allar, see täna on väga, väga huvitav on sinuga vestelda ja tegelikult me võiksime vestelda ka lõpetuseni, aga ma usun, et see võib-olla ehk ei ole ka viimane kord, kui me räägime võib-olla siis järgmine kord vähe, võib-olla konkreetsematel mingitel teemalõikudel. Aga lõpetuseks, on sul mingi endal selline elu kreedo, paar sellist niukest, noh, ütleme sinu nägemus elule, mida, millest sa lähtud või pead oluliselt. Et ma nüüd olen juba selles vanuses, staatuses, et eks ole vanus ja staatus. No juhu, seda rallid ikkagi juba. et võib juba niimoodi visata. Tarkust on viisavalt kogu. Jaa, elu tarkust. No ei ole, no. Ma võtad elu elad või? Nagu elad, nagu elad, aga no mis asja, nagu, ma ei tea, mida, kuidas jälle, kes seda aru saab, kuidas. Aga ma üritan olla nagu nüüd ja praegult on. Et kui me sinuga nüüd siin räägime, on ju, nii me oleme, siis me räägime, nii me oleme, on ju. No kuidagi seda on nagu raske seletada, aga võta iga hetke nii nagu see on ju, et ära nagu, no sa võid unistada ja olla kuskil. Ülemõelda. Jah, aga sa pead olema nüüd ja praegult, sa pead olema siin koha peal. Saad aru, filosoofiliselt on see siuke mõte, et ma eksisteerin siin ja praegult, noh, see mis oli, see oli, see mis tuleb, see tuleb, on ju. Et ole siin ja praegult. Noh, tennises võid ka öelda, et kui ma pean selle viimase servi sinna sisse lööma, siis ma pean seda lööma, mitte mõtlema, et kas tuleb nüüd võit või tuleb kaotus, on ju. Saad aru, et noh, see on see näide, noh. Et noh, see on, ma tean, et ega see ei ole kerge, on ju. Et ega ma ei ole ise ka nagu ideaalne, aga ma nüüd hetkel katsun nagu selliseid asju nagu endale peas hoida. No suur tänu sulle, Allar, ja edu sinu tegemistes ja mõtetes ja kõik head. Ja see on suht pikk jutt, aga noh, ma ei tea, võib-olla huvitab. Kindlasti huvitab.